Ahoj, Tik. Čau, elektrik. Povedz to Blikovi. Čau, Blik. Ahoj, Blik. Čau, si čo toto robíš? Povedz to elektrik. Dobre? Kto ide? Ja? Ale rozmýšľam, čo mám povedať. Ahoj, elektrik. Čau, elektrik. Povedz to Blikovi. Ahoj, Blik. Čau, elektrik. Povedz to elektrikovi. Ahoj, elektrik. Ahoj, Blik. Zle. Čau. Čau. Dobre? Filip ide. Či idem ja? Skús. Ajka ide, nie? Hej. Ahoj, Blik. Čau, Blik. Povedz to elektrikovi. Ahoj, elektrik. Čau, Blik. Povedz to Blikovi. Dovidíš.